Карыспын. Мен Қызылорда қаласында тұрамын. Мен 7 жастамын. Мен менталды арифметикаға қатысамын. Менің апайымның аты Әпсетарова Жансая. Саламатсыздар ма? Менің немерем Камал Бекарыс білге орталығында осы кейіннен ашылған осы білге орталығындағы менталды арифметика қатысады. Қатысқанда да бес алтайдың көлемі болды. Соның ішіндегі осы Қызылорда облысындағы олимпиадаға қатысып одан үшінші орын алды.